hakarak atu esklarese kona-ba deklarasaun Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nian iha semana ida liubá, kona-ba oinsá planu governu nian iha tempu oin mai, liuliu kona-ba deklarasaun Señór Primeiru-Ministru nian atu bainhira to'o situasaun krize enerjétika ne'ebé oras ne'e la'o hela iha mundu, tanba funu iha Médiu Oriente oras ne'e daudaun. Portantu, atu esklarese katak la'ós atu taka ahi 11 horas to'o 5 horas ne'e, la'ós agora. La'ós iha fulan ida-ne'e. Portantu, Señór Primeiru-Ministru hateten katak bainhira iha krize i situasaun ne'ebé obriga karik, maka governu iha tempu mai, maka sei bele taka ahi husi 11 horas kalan to'o 5 horas dadeer. Portantu, atu hateten katak deklarasaun ida-ne'e la'ós atu vigora iha agora ka iha fulan ida-ne'e ka iha fulan oin. Maibé ne'e ita haree iha situasaun ne'ebé sei mosu iha karik fulan hirak liu mai. Maibé governu oras ne'e daudaun halo hela hanesan prevensaun ho rezolusaun ne'ebé governu hasai katak presiza atu bele iha rezerva kombustivel, servisu hamutuk ho importadór kombustivel durante ne'e la'o ne'e, ne'e bele prevene krize ne'e labele mosu iha ita-nia rain. I oras ne'e situasaun ne'e la'o hela, akizisaun la'o hela, i ita bele iha rezerva iha tempu naruk nian. Fulan 6, fulan 8, bele to'o tinan ida. Portantu, se karik maka funu ne'e naruk, i ita atravesa duni krize enerjétika, kombustivel iha ita-nia rain, maka iha momentu ne'ebá, maka sei halo, hola desizaun ida-ne'e, mas la'ós atu hola agora. Ne'ebé ida-ne'e atu klarifika, karik iha interpretasaun balun ne'ebé ladún loos, katak governu atu taka ahi 11 horas kalan to'o 5 horas dadeer ne'e, ne'e la loos. Portantu, ne'e ita haree iha situasaun ne'ebé sei mosu ho krize enerjétika ne'ebé la'o ho funu Médiu Oriente ne'e, bele mosu iha tempu hirak tuirmai, maibé la'ós agora. Ne'ebé atu klarifika ida-ne'e, portantu, la'ós ida taka ahi 11 horas to'o 5 horas dadeer ne'e atu hahú agora ka fulan ida-ne'e ka lae. Ne'e ka? Portantu, maibé governu nafatin prevene atu labele akontese situasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hakarak atu klarifika, halo haloos fali informasaun balun ne'ebé la'o iha média sosiál.